失礼します。ありがとうございました。ツイキャスありがとうございました。お、ちょうど切れた。ちょうど30分で切れました。はい、スマホが、ものすごい温度になってますね。スマホがものすごい温度になっております。では間もなく試合開始いたします。今しばらくお待ちください。それでは間もなく試合開始となります。間もなく試合を開始いたします。
があるよ、ほんまルーツを見て、なんでこんなに回ってますか。
のような本気を見せてきました。人数を大足を、それに対してドラゴン忍者の2人が速い展開になってきた。ヒッピングはそれを切ってやってくれ。さあ大足と忍者を剥がれ、実力者タッグであります、この2人。さあドラゴン忍者を、逆に8発からスケールボーイ、お互い前倒し。さあチョップを見せてきた大足と溝打ちに入ったが、これは痛い。さあドラゴン忍者がこの板橋のリングで躍動します。試合時間どうぞ経過、どうぞ経過。よーし、よし、なんだなんだなんだ、あら、アントンの毛が生えた、生えた。こんな短時間でこの毛量、ヨガの奇跡か。さあさらに中から連発から出ますよ、出ますよ、みんな大好きな、おー、させるかと。逆にタラゴン忍者がナックル、ナックル、ナックル踊っていくぞ。しかしそれも止めていく。もう怒ったぞ、怒った、負けた、許さねえ。超音シリア水剣のような動きを見せております。なんだなんだ、いやいやいや、ダンスといってもこんなダンスだ。ああ、そこに加わってしまった。どうなるんだこれは。これがガトームーブのやり方か。帰ってきたガトームーブ、第1試合目からもうめちゃくちゃ回ります。
Here we go, everybody. Match number two. This is Palanaki commentating for the first time, actually, for Gato Move. As we all know, Gato Move has not been having any shows for the last 2 years and 2 months. These two barely had any experience, barely had any matches before Gato Move ran out. Before the pandemic, then they couldn't have Gato Move shows anymore. But in Chakapro, in that game, Pihata Kuro, who was almost an MMA fighter, is very proudly showing off Kumaichi right now. And as we heard, for the first time ever, as I know of at least, Sayaka now, instead of going with the beautiful weekend cosplayer, she now goes with smiling violence, Sayaka, which I truly believe fits her almost too much. Up until this point, very regular back and forth between Otaki and Sayaka. Cool boy for two. Otaki taking some distance. Otaki herself wrestled myself 2 days ago in a very brutal match, and I think that damage seems to have still stayed with her. And Sayaka, brutal as always. We have seen her many times do that in Shira Pro, but seeing that live in front of all the... Just brutal all around. Sayaka trying to go for a bow and arrow, and the audience getting behind it. Oh! Turn it! Only two. Otaki seems to have gotten the upper hand. Yes, he puts a stop to it. Turned her to the side of the audience. What does he have in mind? Oh no! Gato Move, I've never seen that. Chiyasushko seems to be in the... She seems to be going all around the world right now. For the stage now. A Komonichi told everybody who has a camera is super happy right now. They can take those pictures. Sayaka is going all around the world. Another one for you. And is she gonna come here? If she comes here, I might have to mess things up. We see it. A painfully looking stretch. Sayaka escaping. And makes an escape. As we all know, everybody. Just embarrassing things all around. Sayaka taking every corner of the ring and using it to embarrass Sayaka to every extent she can imagine. And quite a nicely placed knee takes her to the corner. Otaki in full control of the match as of right now. Now takes her to the other corner. Turns up. Oh! Right to the corner, Otaki. Now taking that arm, trying to pull off. Oh no, Sayaka, please stop it. She seems to have had enough. Just takes the back, up top, and a heavy slam comes from Sayaka. With authority, slams Otaki down, and the hold. One leg. Sayaka, no stranger to putting people in painful positions. Otaki, I see she has taping on her back, it seems. Even though she had a very hurtful leg 2 days ago with quite a brutal match, main eventing and going all out against Aki, it generally seems that her back also has seems to take some damage. That leg is still blue, but that back has taping on, and I'm really worried that this move in particular is not good for your back. It really is not. And that's an escape. Otaki making a timely escape. And as we can see, she's really looking out for that back. It's going to be a terrible situation if... And Sayaka just going crazy at this point. Not listening at all, as we know, everybody. Chikopo has given them this too. They have seemed to learn that you don't really need to follow rules. Just beat you. Oh! Otaki with a triangle on top in the corner. Just brutalizing. And that arm! Referee counting it out.
and Otoki lets it go. Otoki is really proficient in making everything. Only two. Making everything quite painful, no matter which side of the corner she is. It has been quite a back and forth until this point in this match. Otoki now trying to look out that. Trying to load that. Turned it. That knee! That knee! Terrible! Turned it. Now trying to go for her own submission. Jabe. Which basically means the Mexican. Shikotari! Completely locked in. We might have an end of it quite early on. They have not really done. Too much, although we seem to have done quite a little bit in trying to counter that. But we might see the end of it right here. Audience member trying to really convey and support Otoki in trying to make an escape. Otoki really barely making sure that he gets to make an escape, but she is running through it, and that's an escape. Back up until this point have been in quite a strong position in this match. That back. Is not helping Otoki. Otoki trying to stand up. Here comes back up. Otoki moves! And knee drop to the back. Otoki used it for the first time almost 2 days ago. And now already here she comes up top. Second drop. Looking for it. Star stamp! And here she comes. And trying to go for a fall as well. Saga kicks out. Otoki using everything she does in Ichigaya right into the ring. Really bringing out the whole of her personality. And a heavy one. Saga. Just painful looking low kick straight in. No funny business here. Otoki takes the back. Heavy forward. These two! Here we go, Saka trying to kill it. Yes, he goes. Heavy! Another one! Stopped it right in front, and that's it! Beautifully locked it! Right in the middle! Saka escaping very, very fast, trying to make it to the corner. But she makes an escape, Okay, you hold her off, right into a hole! She seems to have gotten away. And now, Saka on the other hand. Missed a step. Making here she comes, both of them looking. Chase the back. Otoki trying to go for Araigoshi, but it seems Saka had other things in mind. Here she comes one more time. Almost a turn, but Saka couldn't stop. And only two. And a Kamura! Completely locked in, Otoki not wasting any time, too close to the rope I must say, but Saga cannot see the rope, but just by feeling alone, she might be able to make it, just a travel positioning for her, if she puts her leg ahead, then she does. Not being able to see the rope, very advantage position for Kirihara Tokiko, looking to finish this one out here, Saga. Gets the arm! Looking for the gachon. STO. She moves! Takes the arm. Takes the back. Roll kick! Only two. Kirihara Tokiko trying to go for. And a heavy one! Gets the arm. Just constantly throwing those one. Turns around. Takes the arm. Another heavy one! Saka takes some distance, Otoki still on her feet, here she comes. Beautiful drop kick! And go for it! Only two! Only 1 minute to go, Saka needs to finish this one out. What does she have in mind? Looking to finish this one out. Go for it! Two! And that is it! That is it! With a gripping grand of her leg gave out. That leg gave out, but still, that's the hole. Saga. Tremendous victory.
I'm sure it will happen now. A point of confidence for Saka. Very happy. Inter of course, he has not seen that line for quickly. But here, the first show back in Gothenburg. Saka takes the win. We get to see her wonderful music as well. Fantastic, powered by the Inter. And now, we are spread into match number three. Thank you.
始まります。本日の1、2、第3、第4、第何試合だか分からない。さあ、クリス・ブレッドが T シャツを投げつけて帯のサイドが畳んでいく。さあ、それにつけても大岡健の体が今日もひどい。さあ、大丈夫か、大岡健の体型。それに比べて他の選手の体型は非常に素晴らしい。そうちゃん、感動だ。さあ、リング上テンションが高い。さあ、さあ、青コーナー、うるさめの選手が揃っています。業務連絡、業務連絡、ボリュームに気をつけてください。青コーナー、うるさめですよ。さあ、始まってしまった。お右のサイドはチョップ、もう一回チョップ。さあ、鼻っ柱をつまんで弾く高梨の攻撃。出た、帯広さやかのリングでしかできないおかしな動き。さあ、呆れるほどハイテンション帯広さやかであります。そしてトロピカルヤッホー、水森ゆうであります。対する赤コーナー、鈴木慎。さあ、でんぐり返って3点倒立だ。美しいぞ、3点倒立。トロピカル足からで、トロピカルロープ振り返した。おっと、何があるんだ。さあ、なんと鈴木慎が水森優奈を翻弄している。すごい、すさまじいバランスだ。ドラゴンのすさまじいバランス力。暴れ回るトロピカルヤッホーであります。言うもんじゃないよ、じいちゃん来いよ、じいちゃん来いよ。さあ、じいちゃん、待って待ってください。業務連絡、業務連絡。大岡健がじいちゃんだから、同い年の私もそうなってしまいます。やめてください、業務連絡。さあ、ひどい体型だ、大岡健の体型。山下清を彷彿とさせる白いランニングシャツ。この課題、この思い。さあ、うるさめの青コーナー。さあ、大岡健がヘッドロックに乗った。大岡健がもう一回タックル。ひどい顔面、彼もボディーを攻めたいタッチだ。ボディーを変えたらクリスブレックスの腕を取っていく。そして水森優奈もクリスブレックスの腕を取っていく。そして大岡健が何を狙っているんだ。
んだろう。やめてと日本語で言う気がする。かわいい。頑張れクリス。さあ大掛け、なんかちょっと腹立ちます。さあクリス・ベルクスが振り返したロープダウン。おっとワンシゴダメ。2人で寄ってたかって呼びのカードがピンチ。さあ迷っている、どうやって入ればいいんですか。なんと隣で再転倒率、これはある意味まとまってたんじゃないでしょうかね、この絵的には。しかしクリス・ブルックスはちょっと怒ってるぞ。取らないであげて、一生懸命やってるぞ。さあここで帯広さやかが、帯広さやかが捕まってしまうのか。帯広さやかがショルダー、さあボディープレス、岡田龍也が出てきて、内田裕也を彷彿させる岡田裕也の名前。さあここで帯広さやかの髪の毛を使う、帯広さやかの胸ぐらをトップする。さあ帯広さやか頑張れ。頑張る、負けるな、君と交わした約束。頑張れ負けるな、いつか夢をつかむまで。さやかいけ、負けるな帯広さやか。ワンツースリー。おっとギリギリで跳ね返していく帯広さやか。さあボディースラムを行かせない。これは伊藤に行くなら旗屋だ、伊藤に行くなら旗屋。電話は良い風呂であります。さあここで帯広さやかが首根っこを掴んで、上げるか上げるか、ボディースラム上げられない。鼻っ柱を始めた。ダブルチョッパー。さあ出てきてしまった、大掛け効果源が出てきてしまった。さあ戦う山下清志、なんておしゃれな技を使うんでしょうか。効果源らしからぬ。さあコーナーに突っ込んでしまった。しかし同士打ちを誘っていく、大掛けのエルボー。さあトレアをすくってクリス・ブレックスのフットスタンプ。大掛けのお腹で、大掛けのお腹でクリス・ブレックスが跳ね飛んだ。さあ終わり宣言。クリス・ブレックスがダブルアームのツームストーン、ダブルアームのパイルドライバーを狙っていくが、チョップ合戦、エルボーエルボケンの胸ぐらが痛いぞ。頑張れ頑張れ頑張れ大掛け。さあ大掛けの心が折れていく、大掛けの心が折れている。さあエルボー、頭をつけた。
なんと高さの越え込みを狙っているがいけない。さあクロスバリのキック的に行きエルボースマッシュ。おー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 ダブルチョップ。そしてシーソーホイップからなんとなんとぴょこんと飛び乗って神風、いい風吹いてます。起き上がった鈴木慎にフライングショルダープレス。カウントは2。トロピカルカウントは2。10分経過。トロピカルラフォー。残り優雅の攻撃が続く。さあ、両軍入り乱れる。両軍入り乱れる。両軍入り乱れてロープに振った。行かせない。3人のドリブルパンチが決まったぞ。さあギナモンがトロピカルピンチだ。トロピカルピンチ、トロピカルコーナーに振られた。なんと2アタック。さあもう1回2アタック。ユナモンがこのままだと大変なことになってしまうぞ。さあ抱え上げた。何を狙っている。岡田優也を誘っている。岡田優也をどけと言った。なんとドロップキック。さあそこでトップです。さあか決めれるのか。ユナモンを掴んでエルボー、エルボースマッシュ、エルボー。あーっなんと振りがもげそうなトロピカルクロークライン。そしてこのオルトケンが捕まっている。捕まっている。さあ出る方、ファイルの合図が聞かない。これは返された。なんと仲間を叩いてしまった。決まった、スピア決まった。ここでオビーのさやかのバースが決まって、スーパーガール一戦なんと完璧に。Thank you.
さあ、ついにこの試合が始まってしまう。バリアン期待、佐藤光であります。さあ、お互いに握手を交わしていく。構える。さあ、まずは蹴っていこうという構えでしょうか。ここでバリアンキが軽く間合いを測るようなローキック。さあさあさあ、勢いのある鋭いキックが佐藤光の足から放たれて、凄まじい緊張感であります。さあ、さあ、前に行った佐藤光がタックルでバリアンアッキーを倒していく。さあ、マウントを取ってどのように攻めていくのか。さあ、体を押し付けるプレッシャーを与えていく佐藤光であります。そしてさあ、下からバリアンアキが腕を取っていくか。さあ、佐藤光の右腕を取りながらバックを取っていく。さあ、ここで佐藤光がバリアッキの左腕を取っていく。さあ、リストロックが決まった。取り返せるか、バリアッキ。取り返していけ。さあ、力を込めてギリギリと腕を絞り上げる。さあ、ハンマーロックの体勢。さあ、ここは返していくか。佐藤光がテイクダウンをして両者離れていきます。両者とも背格好は同じような体の分厚さを誇っている。そしてさあ、左足が飛んでくるぞ。気をつけろ、バリアンアッキー。さあ、ここで組み合ってプレッシャーをかけていく。さあ、膝を入れていきます。ここで腕を取った。さあ、ヘッドロック決まっているが、佐藤光がバリアッキの髪の毛を掴んで、おーっと、これタックル。さあ、トブラタックル、バリアッキがまず倒しました。おーっと、危ない。電光石火。左腕を腕ひしぎがどこから飛んだか、腕ひしぎが決まってしまう。さあ、バリアーキの左腕、さあ、腕そして背中のあたりにキック。凄まじい迫力のキックが炸裂したぞ。佐藤光、さあ、腕を蹴っていく。
佐藤光がバリアン・アキの腕を蹴っていく。さあここでさあエルボー決まった。バリアン・アキのショット、すさまじい威力であります。板橋グリーンホールにこだわせるバリアン・アキのチョップ、そして佐藤光だ。チョップを返していく。5分経過。さあバリアン・アキにチョップを要求する。我慢比べ、チョップ合戦、燃える男のチョップ合戦だ。バリアーキのチョップ、佐藤光のキック、そして腕取って、おっと痛めた左腕にまたもや蹴りを入れていく。チョップ合戦にしびれを切らした佐藤光。さあ再びバリアーキの左腕を攻めていく。さあロープを使っての反則攻撃、勝利への圧力収入、そして左腕になんとロープのハンドを使った、ロープのハンドを使ったキック。バリアン・アッキの腕はサッカーボールではありません。業務連絡、バリアン・アッキの腕はバリアン・アッキの腕であります。さあ佐藤光がリング外に出たバリアン・アッキを追っていく。さあエプロンに腕を叩きつける。そしてコーナーに巻きつけて、さあコーナーに腕をぶつけていく。コーナーは鉄でできていますよ。お客さん、コーナーは鉄でできてます。さあここでなんとロープに腕を叩きつける。リングに入れて、さあ腕を絡めていく佐藤光。必要な腕取りが決まっている。必要な腕攻め。バリアーキ苦しい。逃げろバリアーキ、体勢を入れ替えろ。逃げるんだ。すごいプレッシャーがかかる。さあアームロック。ナイスセーフ。佐藤光離さない。アクロス勝利への執念。さあ腕をはたいていく。腕にパンチを入れるぞ。おっとここで足を払ってエルボー、エンズギリが決まっていく。バリアーキ逆転のチャンスであります。リーグアップ。バリアーキのリードです。さあコーナーに振ったバリアーキが突っ込んでいく。さあエルボースタンプ、そして佐藤光を足をセカンドロープに引っ掛ける。追い込み要素、バリアン・アッキのドロップキックが佐藤光の左足に炸裂する。そして決めるか。さあ足をひねっていく。そしてさあ足を固めていく。全然痛くありませんが、出たということはとても痛いということだ。佐藤光、さあ佐藤光ピンチ、佐藤光ピンチであります。逃げれるか。パンチで、さあ闇雲にこの辺りから抜け出したい。この一瞬ロープエスケープ、デッドオアアライブ、そのように刻まれた左足、その足がまさに今デッドオアアライブ状態であります。さあロープ、エンズギリ決まった。オッケ
さあ、バリアンキ苦しい。しかし、佐藤光も苦しい。ここで、さあ、蹴っていく。ものすごい勢いであります。さあ、コーナーに振って。さあ、バックエルボーを入れて、このまま、振り下落とし、狙っているぞ。美しいプロレスだ。カウント、しかしカウント逆に抑え込んでいくバリアーキー。さあ、佐藤光が前蹴りで止めてコーナーに振るか。左足、あ、左腕を攻撃してコーナーに下がる佐藤光。さあ、突っ込むぞ。しかし迎撃、バリアーキー攻めろ。さあ、ポンプキックが決まった。さあ、狙うか、トップロープ、スワンダイブ式のトロープキック決まった。カウントは決めてあります。さあ、リングで戦うバリアーキーがやはり腕を痛めながらも生き生きとしている。そしてここで決めるか、バリアーキー。エルボー、さあ、ローキックのエルボー、さあ、ローキックのエルボーに、さあ、エルボーを入れて、さあ、前に落としていく。生ステップレスが出ますよ。空飛ぶインド人、しかしここは止められた。佐藤光が止めていく。さあ、顔面蹴り厳しい。さあ、バリアーキがトップロープに座ったまま、ここで佐藤光が登っていく。危険だ。何を狙うんだ、ブレンバスターか。さあ、トップロープから、残り試合時間3分。さあ、ブレンバスター狙っている。頭突きが入った。さあ、危ない。佐藤光が宙づりになっている。さあ、2位を落としたが、佐藤光がこのまま、さあ、カウントが入る。そして今度こそ決まるか、生ステップレス。今度こそ決めろ。いや、セカンドロープだ。これは、なんと、ポストアップを取られた。足を取られた。さあ、これは厳しい。シールホールド、決まっている。ここで、かわしていく。バニラッキー、コーナーに突っ込む。さあ、クローズライン。そして、バリアーキがブレンバスターを狙う。ここで腕を捉えた。藤原アンバーカー。ここで顔を蹴り上げて。さあ、バックブリーカー。カウントは2。頑張れ、バリアーキー。力強く攻めていくんだ。さあ、抱えた、フィッシャーマン。しかし逆にブレンバスをかわした。さあ、ここでキック。さあ、バリアーキ頑張れ。なんとジャンピングハイキック。さあ、決まってしまった。バリアーキ頑張れ。ああ、持ち上げられて、このまま、デスバレーボム、決まった。カウントアップ。しかし、腕が決まっている。頑張れ、バリアンキー、立ち上がれ。さあ、投げろ。投げた。さ
チャンスだろ、残り時間30秒。さあ残り時間30秒、時間がないぞ。攻めろ、ハイキック。さあトラウキック、ここでカバー、カウント、カウントは2。さあ残り時間、もう残り時間10秒、残り時間10秒、最後の技となるか。生ステップレス、生ステップレス、決まった。さあフォールしろ、フォールしろ。時間切れ、ドロー。
ガトーブーブリターンズ、本日のメインイベントは始まってしまうよ。始まってしまったら終わってしまうよ。始まらないでくれ、終わらないでくれ。ガトーブーブリターンズ、さあ回り続ける女小石川知恵、回り続けてプロレスやりますよ。回るのはもういい加減してください。業務連絡、業務連絡。さあ握手を交わす両者、さあちょっと距離近いですよ。さあ試合始まってから耳してください、そういうのはね。はい、さあ両者、さあ長いですよ握手、話しますよ。お握手は任せたー。さあ今日は小石川知恵の髪の毛がモリモリであります。まずは1番手小石川知恵と駿河メイのマッチアップで始まるメインイベント、ロックアップ、腕を取る駿河メイ、腕を取り返した小石川知恵。さあギリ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 と聞いていないわよ、取り返す、くるりと回る、くるりと、あっと、かわいいアピール炸裂からの腕を取り返した。翻弄していく、翻弄される女小石川知恵であります。悔しがっている。さあ回っていく、また回っている、どんだけ回るんだこの人たち、地球よりも回ろうというのか。さあ回って回って、クローズラインを避けた。おっとここで、さあロープを使っての、ロープを使っての投げられない、なんと小石川知恵が傾いていく、フロントチョーク、フロントチョーク。しかしここで今朝方目に取る駿河メイ、さあテイクダウンから両者離れていく。なんということでしょう、なんとフレッシュな戦いでしょう。そして上崎が止める、五名目を取る、米山を返す、上崎が回る、上崎が走る。さあさあアブロック、ここでメニも止まれぬプロレスの攻防。さあ女子プロレスの醍醐味、スピーディーな攻防。しかし小石川知恵がダブル攻撃に持っていこうというのか。さあ梅崎の腕を固めた、業務連絡、業務連絡、味方が混じってますよ、業務連絡、業務連絡、味方が混じってますよ。さあこれちょっと赤コーナー空気が悪くなるじゃないですか、カニマサミ。さあネッグロックからカニマサを掴んでいく。さあ何を狙うんだ、ボーアンドロー、指輪型か、決まっている、指輪型目がボーアンドローだ、ボーアンドローが指輪型目だ。やるからスタンピング、さあロープに腕を絡みつける。そして駿河メイが米山香織を止める。さあ両部連絡、人の顔を足で挟むのが良くないですよ。さあチョップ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 キック、さあカバーはカウントする、上崎遥駿河メイの探偵チーム、連携を決めていく。ストンピングの雨あられ、もう黄色、
さあここでドロップダウンの雨あられ何が起きてるんだ。米山香織が強制参加。そしてめいちゃんと呼んだタッチ。ここで加藤ムーブの鶴亀、同じく加藤ムーブの小石川知恵の攻防。スナップメイヤーから両腕を決めていく。さあ小石川知恵の両腕が悲鳴を上げる。そして回っているぞ、止まらないよ。さあ可愛い子ブリッコを固めてあります。さあメインイベント小石川知恵が赤コーナーチームから翻弄されている。さあ髪の毛を掴んで投げていった。髪の毛を掴んで投げていただいてください。かわいそうでしょう。さあかわいそうな小石川知恵、やめてあげて。おぐしが乱れてしまう。小石川知恵のおぐしがせっかくセットした、なんかいろんな風のつけた髪が厳しい振り付けであります。何ですかあれ、何やってるんですか2人で。さあ踏みつけが厳しい梅崎遥香の踏みつけが厳しいんだよ。さあここでコーナーに振っていく。コーナーにドロップキック、厳しいんだよ。さあ小石川知恵の胸が砕けてしまうぞ。砕けそうなこの思い胸に抱えてやり返せ小石川知恵。負けるな小石川知恵。フェンシングチョップ、エルボーを防いだ。そしてアームドロップを投げていく。小石川知恵行け、走れ、ドロップキック。出てきたぞゴム人間。私はゴム人間。米山香織いきなり避けられた。そしてコーナーに振られた。おっと避けてぶつけて、おーっとドロップキックと先頭の合体技。さあカニマサミでもう一回先頭。楽しそうだぞ米山香織。私はゴム人間。さあ行け。ここでモンゴリアンチョップ。しかし米山香織は日本人であります。さあモンゴリアンチョップ、しかし米山香織は日本人であります。さあエルボーが決まる。しかし米山香織は日本人であります。さあエルボー、しかし米山香織はやってくれない。日本人であります。さあキャッチされた。パンチ。おっと梅崎はるかに踏まれてしまう女、米山香織であります。美しいブレンマスター。カウント枠、そして鶴亀が出てくるか。鶴亀がロープに、セカンドロープ上踏まれまくりだ。どんだけ踏まれた気がするんだ米山香織。あんた踏まれすぎだろ。頑張れ米山香織、頑張れ。踏まれるな。頑張れ。統一が美しい、ロビープレスが美しい。さあ美しい攻撃からフルネルソン、
米山香織の顔面が苦しそうだ。フルネルソン、フルネルソン決まっているが取り返せない、取り返せない。なんだ、万歳万歳万歳。モンチッチのような米山香織の万歳万歳万歳。ガトーブーム万歳。顔面に顔面ぶつけたぞ。大丈夫か米山。さあ救いに入りましょう。ここは梅崎も止めましょう。ダブル攻撃だ、頑張れ二人で。倒立が美しい、カイバサミも美しい、ドロップキックも美しいぞ。おっとドロップキック避けられた。10分経過。さあハーフボストンクラブの共演であります。ハーフボストンクラブがミシミシと二人の体を蝕んでいく。腰に攻撃を加え、米山香織対駿河明から小石川知恵対駿河明になっていく。さあ何を狙うんだ小石川知恵。フェンシングチョップ、フェンシングチョップ。さあ決まった、すさまじいフェンシングチョップ。カウントは2になります。あーさばき競争、フェンシングチョップ。掴んで噛んで、掴んで噛んで、噛まないで、噛まないで、噛まないでください。おっとリンダブル、カウントが入らない。カウントは2、逃げれないチョップ決まった。逃げれないチョップからさあマフラーホールド、これをかわして、カウントは2、カウントは2。駿河明が走る、サムソンクラッチ決まった。おっとサムソンクラッチ、お互い掛け合っていく。駿河明が狙うぞ狙うぞ狙うぞ、トップロープ、セカンドロープ、また踏んでいく。腰が悲鳴を上げている。カウントアップ、かなりフレッシュ駿河明の攻撃。さあここで何を狙っているんだ。サバジーエルボーは決まった。小石勝ちをやり返せ、フェンシングチョップ、フェンシングチョップ。お互い一度張り合いか、あたりが格闘ムーブを背負っていくんだわよ。いやあたりだわよ、フェンシングチョップ。頑張れ負けるな、君と交わした約束。さあエルボーチョップ、エルボーチョップ。さあお互いに引けない、引くことができない。さあ行け、エルボーエルボー。おっとフェンシングチョップは掴まれて、クロスを避けて、さあ投げていく、アームホイップ。カウントは2、カウントは2。チャンスだ小石川知恵、足を決めていくぞ、マフラーホールド。さあ決まった決まった、逃げれるか駿河明、逃げれるか、逃げれるか、決まるのか、もう終わってしまうのか。さあ完璧に決まった。完璧に決まっている、完璧に決まっている。リング中央、リング中央、勝負終わる。なんと主役は小石川知恵か。この試
ばい。これがメインのカウンター攻撃。腕を取っていく。腕を取っていく。来るがメインの腕を取る。動けないぞ。頑張れ負けるな、君と交わした約束。頑張れ負けるな、いつか夢をつかむまで。小石川知恵がエスケープ。10分経過。さあ、鶴亀がセカンドロープに飛び乗って三たびのフットスタンプ。ここは米山香織が普通に入る。そして二人で米山香織をロープに振った。さあ、かわしてキック一戦。小石川知恵が止める。馬跳び一戦。さあ、フェンシングチョップ、ダブルのスクールボーイ。カウントは2であります。さあ、梅崎遥が小石川知恵を捕まえた。さあ、しかしここで逆さ抑え込みは、これは権利がありませんね。権利がありません。なんとここで決まった。ここがカットに入る。2人で狙っている。トップロープを狙って、トップロープに登って何を出すんだ。立てるか小石川知恵。しかし止めた。米山も止めていく。さあ、ここで逆転できるか。なんと米山香織と小石川知恵が梅崎を狙っている。ここに駿河明も参加して、一つのコーナーに4人の選手が。業務連絡、人員過剰だ。これはコーナーが壊れてしまう。業務連絡。さあ、ここで梅崎遥香がちょっと、おっと、2人がやめてくれ。フライングが取り入ってて、よけられた。ちょっと待ってください。フライングボディープレス。さあ、ダブルチョップ。決まった、我慢。さあ、ここで、小石川知恵が、なんと、場外で、ダブルチョップ。そして、何を狙うんだ。さあ、トップロープから狙っている。さあ、決めろ。立て、飛べ。小石川知恵。さあ、ガワキだったボール。さあ、ここは梅崎が普通に入る。なんと投げられない。小石川知恵が避ける。さあ、ロープを越えて、なんとチョップを当てられて、しかし米山香織が梅崎を止める。髪の毛を掴んでいる。さあ、チョップで落ちる。米山も一緒に落ちる。なんてこった。どうなってんだ。大変だ。さあ、小石川知恵ドロップキック、決まったー。返したー。クロスライン避けた。高さ抑え込みを避けた。いけない。腕を決めた。
さあ、なんとこれは決まっている。追っていく。ひどいぞ、サナミ、あんたひどいぞ。さあ、決まってしまうのか、決まってしまうのか、決まってしまう。インディシブル、決まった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 。勝者、スルガテイン。お前全然主役じゃないだろ。締める雰囲気いただけるんですよ。
恐ろしいですよ、大丈夫。お前が一番上がってないだろう。気まずいです、さすがに。はい、残りの部分お願いします。幸せなら足ならそう。幸せなら